Salam. Selamat hari Minggu di hita saluhutna. Amanginang adorang semasuk parminggota jumulo mahita martangyang di bagas rohat tabi. Amin. Tapuji Tuhata marede sian nomor 10 walu ayat sada ayat 2 dohot ayat 5. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumo palangit, dohot tanoon. Amin. Ditibang rohanami do ale debata asini roham di parsitongan ni jorom, sumatu goarmu do baritam ale debata, rodi ujung ni tanoon, gok hati gorot do siamun mi, tibbul do Jahoba jala pujion situtudo di bagasan hutani debatata, di atas dolok habadion nai, haleluya. Partangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala parasi roha na sumurung dipangido roham naing mangulu jala martua hami sogot nunga ragam dalan na dibaiko manungguli rohanami asa hutada hami hatuaun sogot dibaheni upasere pami manuaing rohanami mangido siapko selehon matodim na badia itu hami asa porsea hami diholong ni roham di hami. Sai hutangi hok kami masuaram. Na mangapoi hami ditikip para si rohaon nuaing. Asa sapak hami tuhanguluan na pinarademi di hami marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende hita sian nomor 10 tolu ayat sian.
pangihon hamuma patik ni debata imasian patik paupaton dohot lapatana. Patik paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui di naonomari ma ulahamuna sa siulaunmu alayanggo ari papituhoni ari paradian ni Jahoba de batamdoi dang jadi ho mangula anggo nasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro dipinahanmu ro dipangisi ni hutan ni halak pe namangebati hutam aidina onomari do ditoppa de bata langit dohot laut dohot nasa isina dungi maradiat do ibana diari papituhoni dibaheni do ubahen na dipasu-pasu di bata ari paradiani jala di parbadiai dia do lapatani odo ikon dihabiari rohata di bata jala ikon holong rohata di ibana asa unang tuis rohata diajar nasian hata ni debata ikon badiado hata ni debata di rohata jala ikon ringgas rohata tumangihon dohon mangguruhon ido sahatna atong rak mangido gogo mahita tu Tuhan debata mangulahon na hobar to patik nai ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahon na hobar to patik ni amin. Marende hita sian nomor 175 ayat 1 2. Tatopoti madosata martang yang mahita. Alea manami jala di batanami na di banua gijang pargogo na suatu dosan pardenggan bahasa doho jala rodi saliling-liling na doa sini roham saya marpamuati maroham di hajahaton nami jala saya unang be ingot akka dosa nami ai jot-jot do hami mardosa maradop poko jala jot-jot do husungguli hami rimasmu marhite sian panglasian nami di hatam. Ali Tuhan Jahoba, saya unang paingot-ingot panglasion nami, unang alang asini roham, saya rupi mahami, ho ali Tuhan di bata hatuan nami, pelua hami, jala sisa dosa nami, alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami, amen, hata baga-baga taringot Tuhan sesani dosa. Para siroha jala pardenggan bahasa do Jahoba, labat tarimas jala para siroha godang, dang dibahai tuhita hobar tuakka dosata, jala dang dibaloson tuhita hobar tuakka hajahatota,
songon asini rohani ama mida akka anakna, asini rohani Jahoba diakka namakka biari ibana. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Merendehita sian nomor 470 sada ayat sada tambatulu. Epistel di Minggu Sadarion, di mana tersurat di Yosua 24, memuka sian ayat 14, sahat tu ayat 24. Margati mahita majahasa. Onpe sai habiri hamu majahoba, jala marsi hohot rohamuna mengelui ibana di bagasan hasitongan, jala paholak kamu debata sileban, akan nioluan niopumuna di bariba ni batang aeki dohot di Mesir jalaului hamuma Jahoba.
Dungini na bangsoima mangalusi, do may siya kami, anggotong manangihon, Jahoba laho manguloy akka debata sileban. Jahoba huhud mangojar saluhut bangso, rodi halak amori na maringan ditanui jumolo siak kita. Hami pe Jahoba do naing oluan nami, aibana do debatata. Molotong ditadikon hamu Jahoba, jala diului hamu akka debata sileban, marbalik maibana manorui hamu, tung siap pamu bahenonna, obar tu uhumna nadinggani, naung binahen na tuhamu. Jadi didok si Joshua matu bangsoi, hamu sadiri do sitidangi dopak kamu, pabuah naung dipilit hamu Jahoba, naing oluan muna ibana, jadi ninna nasidama, hami matutu sitidangi. Rapita, jadi ninna bangsoi matu si Joshua, Jahoba dibata taido naing oluan nami, jala suara naing tangi honon nami, ido sahatna, martua doakan atau mangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amin. Marendehitasian nomor 240 ayat sada tabbatulu.
saha tidak ko maha porsiatai, songonahina tidak ko nidong atas sah porsiaon di sadok portibion, rap mahita amat dok. Au porsia di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumopalangit dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabi kan siat tahun di perbadia, ad dorang suabubuhan. Ido tuhata, na tumau na birnit, di panguhuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tuat ubanua toru dong ditanom. Na mulak mangulu di hari patuluhon, na manai naik ke surgo, lau hudul tu siamun debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, disima ibana paima mulak sogot tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsia di tod di perbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan ni ala Kristen akan na badia, dohot dihasesani dosa, dohot diatai na madok, mulak-mulak mangulus sogot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na sora sudah. Amin. Tabigima kor ina Rabu, diuduti kor ina Naomi.
Tamigema tikting ni Huriatta. Horasma dihita saluhutna. Tikting ni Huriatta di Bagasan Minggon, Minggu 20 Oktober 2024, Minggu ta Minggu pa 20 sadahun dung Trinitatis, dengan topik Minggu Hadaulaton ni Nama Roha. Nama kobasi ibadah di Parminggota Minggu pagi, siang, dohot Minggu malam, boima tabereng di warta na adong dihita. Di halaman 2, inganan partangyangan wik dari Rabu dot Kamis 24 Oktober 2024, maulia tema dihamu amanami narade majalo partangyangan di Jabuta setuhatama manabai aka silas niroha nang dihita ria mahita madohoti partangyangan na pinatupa ni Huriatta diganup wekta masing-masing. Namangihut namasa dohot si pamasaon. Parjolo Nasorang di hari Kamis 10 Oktober 2024 di basa-basa hot debata dosa dana bawa di keluarga Amang Roy M Manurung inang borusi tanggang sian wek 5 sehat do dagdanaki suang songoni nang natorasna. Namangihut namoding na di hari Rabu 10 Oktober 2024 nunga jumolo marujungolu ima amang tagor aritonang tutup umur 76 tahun sian jalan pabrik tenun wek 10. Namangihut peduli kasih hobar tu program ni Huriatta ima marhite dewan diakonia dipatu pado pasahat peduli kasih turuas ni Huria naung ditotuhon ni Huriatta sian ganum wek. Alani songonoma parsagina weksada sahat tuek 5A ima dari Rabu 23 Oktober 2024 di wek onom sahat tuek 10 ima dari Jumat 25 Oktober 2024 jala dipatu pado di bagas ni ganum ruas nama jalosa. Namangihut partangyangan lansia dihamu amanami inanami punguan lansia ni Huriattaon asarobe mahamu amanginang laho madohoti partangyangan lansia ima di hari Kamis 24 Oktober 2024 masuk mai pukul 10 WIB maringanan di gereja taon. Namangihut partangyangan anak sekolah minggu. Dari Sabtu 26 Oktober 2024 di Patupa Huriatto do partangyangan anak sekolah minggu di bagas ni Joshua Elpano Nababan doho Nilo Hanna Sitohang ima keluarga Nababan Boru Sitohang maringanan mai di gedung serbaguna lantai 2 masuk pukul 10 WIB manang pukul 4 botari do mutusi asagaduk mahita natoras laho manosoi aka yana kota laho madohoti partangyangani. Bunga altar songon natabereng di Jolo na paradehon bunga altar di Minggu Sadarion ima sian Angelia Catherine Boru Manurung sian wek onom mauliate dinasida. Namangihut goarni ruas Huriatta na berulang tahun sian tanggal 20 sahat tu tanggal 26 Oktober 2024 boita bereng adong matar surat 40 halak. Selamat ulang tahun ma dihamu amanami inanami angginami nang ibotonami na berulang tahun di tanggal 20 sahat tu 26 Oktober 2024 setuhatama manabai akasilas niroha di hamuna na berulang tahun di Bagasan Minggon. Hatani debata di na berulang tahun ima sian persalmen 62 ayat 8 guru di debata do hatuauku dohot hamuliauku partano batowan ni hagugooku marhaposan tu debata doau. Namangihut boy mata bereng pemakaian gedung dohot aka bunga altar dohot aka ruas ni Huriatta namar sahid. Namangihut laporan keuangan boy mata bereng di warta nadong dita mau lihat tema dihamu amang dohot inang namangalean pelian bulanan dohot aka hamoleateon setuhat tama madabai aka pasu-pasu tu hamuna amanami dohot inanami mungkin adong
naong tapasahat lewat situata HP dang terwarta boy ma ta informasikan tu situata masing-masing asa boy masuk muse tu warta minggu depan. Songoni ma warta dihita di bagasan minggon mulai tema dihita mulai tema dihutu hata. Horas. Tabigima Kor Amahuria diuduti Kor Ebenezer.
Tapuji Tuhata marede hita sian nomor 724 ayat sada dawat udutna uhud papung pilihan sada as sada B.
Amin. Di batana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Hatan di bata nama makuling hita di minggu ta sadarion. Imana tersurat di suratnya Apostol Paulus mandapoton halak Rom. Bidu 12 mamuka mesien ayat na perjulu tolah sorodi ayat na pawaluhon songonom maridok. Asata kasma tapai huti-hut. Na huapoi mahamu aliak kadongan marhite-hite asini rohani debata. Pasahatamu madaging muna bahen pelean na mangulu. Nabadia na hinalomohon ni debata. Ima hadaulaton ni namarroha. Jalaunang gabe sarobak kamu doho portibion. Alai gabe baru mahamu. Dung muba pikiran muna. Asa tahu hamu manibangi lomo ni rohani debata. Ima nauli. Nahinala sonna. Dohot nasun denggan. Ay marhite sian asini rohana ni lehon na tuau. Kupaingot maganup hamu. Unang matorbang rajumi hamu dirimu. Lubi sian na patut. Alay itap ni natamama parrohaum muna. Ganu marguru tu godang ni haporsiaon na tinurpukon ni debata. Tu ibana. Upamana. Torop do ruas ni dagikta. Alay dada saulaon ruasi sudi. Songonido hita. Torop sa daging di bagasan Kristus. Alay ruas bedo hita sama hita. Ganuk majalo si leo-leo marguru turagam niya sinirohan na tinurpukon na tuhita. Ia panurirangon naing mamerdumu tu haporsiaon. Ia ulaon marhubas ba ulaw marhubas ma. Ia haguruon ima. Ia pangapoion ima. Ia na mangasi siya bulus ni rohama. Ia na manguluhon maringgas ni rohama. Ia na merbasa-basa sialas ni rohama. Ido saat ni turpuki. Oras madihita saluhna. Selamat malihamu. Selamat manang dihita ate. Selamat di bangsota. Sadarion. Adipatupa pelantikan ni presiden na baru. Di bangsota na tehe. Mar presiden na baru mahita. Solat nari selamat bagi Republik Indonesia punya presiden dan wakil presiden yang baru. Ate. Ima naung monang naung pilit diaka tikinok salpu. Aka manginang marperdumu atusido nanang dohono ni turpukon nak tuhita. Ala nauk terpilih dona sido bayan nabui dilantik. Jala di bagasa pelantikan ni totu tabigiro manang taboto do adong do sada sian tertib acara pelantikan ini mengambil sumpah mengambil sumpah jala sianido taboto ketika mereka yang dilantik atau kita pilih setia terhadap apa yang dia janjikan, yang dia sumpahkan, maka kita percaya bahwa denggama bangsa tom tutiki nanang ro lam sejahtera jalalam makmur. Alai balik sa moloso setia dona sida dia kapadan dia kasumpah nabi nuat nai ba buidui mabain mara tuise tuhita. Buri mabain mara nakutonga-tonga ni bangsota. Jala diturpuk epistel natajahanakin kesetianima na tinakasan ni si Joshua tu bangsa Israel. Dan ketika mereka tetap setia kepada Tuhan, mangului jala manangihos suarana dan mangului yakka debatasi leban didok ba lomodo rohane debata manang tarpasu-pasu mangulu nasida. Alai balik sa gabe honabura do bangsoi mulu marbalik nasida sia Jehovah ketika mereka berpaling terhadap janji mereka kepada Tuhan, maka murka Tuhan akan tetap menyala-nyala dalam kehidupan mereka. Didok dakta kamon
marpamuati rohani debata midaham. Akadongan nahina holongan itu hatta Tuhan Yesus Kristus sianiman waing tauji mamerek turpuk taon. Nga say pinadok rupani ruas ni huria na di huta Roma saya dong ma persalisian adong perbulat-bulat di nasida laniaha aladak saya sapikiran salhu ruas ni huria na di huta Romai ala deba sian nasida marharoroan sian nakasi pelebegu sian halak Junani sian halak Romi sadiri alai deba marharoroan sian halak Yahudi. Jadi halak Yahudi naung gawe halak Kristen saya dok nasida do haka Kristenon nami do anggona napulin nate kekristenan kami yang murni marlau go anggo hamu jalan bolo Kristen nasi tongi ikoni huto do kasih sia ni patik sona hubai kami do nakana asing. Jadi saya marsoal manasida jala ido bahina ditongo sa Apostol Paulus suraton tu halak Rom akadongan nah hinaholongan itu hatta Tuhan Yesus Kristus nuaing di paingot apostolima ruas ni huria na di huta Romi di dogma rap naung parnapuna dohita dia sini rohani debata. Kita semua sudah sama-sama menerima kasih karunia dari Tuhan. Rap na pinilit jalan na tinodo ni debata dohita. Rap na puna ni debata dohita bahwa kita ini sama-sama pemilik anugerah Tuhan. Hita manuaing naung dapotan na sini rohani debata naung tinodo naung pinili ni debata gawe akayanakon na hinaholongan ni rohana jalanaikon dapotat di haluaon naung binagabagahon na. Kita ini adalah orang-orang pilihan. Sianima molo takasdo ruas ni huria na di huta Romai marhatopoton bahwa mereka itu adalah orang-orang pilihan Tuhan yang telah dipersiapkan oleh Tuhan. Nauk pinapulik ni debata di bagasan Tuhan Yesus Kristus asadapotan hanguluan na saliling nililing na ahama sipatu paumu. Songon halak nauk tinodo nauk pinini debata apa yang harus kamu lakukan ini Apostol Paulus subhana didok adong ma tolu hal turpukon na naing idota didok apostolima mameleho diri songon hataridaan ni hadaulaton atau ibadah. Pelehon ma sadok dirimi. Gabe pilihan pasahat ma sad dagingmu. Bahen pilihan na mangulu na badia na hinalomohon ni debata. Dagita, ngoluta, hidup orang percaya. Ngolu niaka na porsea dohot akan ok pinilit na ok pinapulik ni Tuhan Yesusi na yang takas mahibul gabi pilihan tu debata. Jalan apa duahon tidak do asa halak na ok takas marhatopotong na ok pinilit na ok pinapulik jalan na ok tinodo ni debata dapotan asini rohana dipaingok ma asa takas tarida ibadah manang hadaulaton nai marhite-hite na gabe ibaru setiap hari selalu diperbaharui. Marhite na sosarobang be dohot portibio dang dipasamak sama be dirina dang dipados be ngoluna tu portibion. Jalan apa tuluhon dang dirajumi ibana torbang dirina sianaka donganna na pinilit nasing. Dia sama-sama sebagai anggota tubuh dari Kristus. Jalan apa tuluhon nakamang kainang songo kataridaan niaka nau pinilit jalan nau pinapulit ni debata patuduhon kesetiaan tu debata marhite-hite na saya toktong mangula bekerja sesuai dengan talenta yang telah Tuhan anugerahkan dalam kehidupannya masing-masing. Dan setiap anugerah itu dipastikan harus saling melengkapi. Ima kamanginang netaidan waeng napinaingo ni Apostol Paulus tu halak Rom jala laosima nang namakulingi hita di bagasan minggutta gabi barita las ni roha di hita di bagasan minggutta sedarion. Na perjulu persidoho do hita dipilih debata gabi napuna ugasan
Di teateanan na macay mararga, nauli, nauk pinasaha na tuhita di bagasan panubusion ni Kristus Jesus tuhatay. Kitalah menjadi pewaris-pewaris kehidupan kekal yang telah disediakan Tuhan dalam kehidupan kita. Unang ragu hita disi. Unang ragu hita disi. Jangan ada seorang pun di antara kita yang meragukan bahwa dia adalah ahli waris dari kehidupan kekal di dalam Kristus Yesus. Alani aha, alani jagota doi, daong. Alani burjuta, daong. Alan najinoni tua, daong. Alani aha do. Karena kasih Allah yang tidak terbatas bagi semua orang yang percaya kepadanya. Molo dapo tanau dia sini rohan di bata di hanguluan, dangala ni burjukui. Dangala na hula kaulau na denggan. Alay tung ala basa-basa ni di bata dui. Asini rohana dui hucalo. Holong dui tuhita. Dangala ni burjuta. Naung dilehon tuhita. Asini rohana pabuah hita matutu. Nuaing parnapuna ugasan di hanguluan na sa liling-nililing nai. Akamanginang posdor hatta di si baru naik so na regu do posdor hatta nok persidohot tita nok persidohot tamu noaing parnapuna diugasan naung nauli naung dilehon nai posdor hatta molo posdor hatta hita do tutu parnapuna di sinuaing mana naik si hangulu honota mana naik sudah honota di ngotong-ngotong ni ngulutta si ganupari. Ima na pinaingon ni turupukon nuaik tu hita kamanginang pelehom ma sadok ngulumi. Ahana nang dohonon ni. Naik pelehonota sadok dagik taon asa mananga hape na naing ulaota molo komit jala molo setia do hita di pajouon do di asini rohani de batanaung tapeop di tonga-tonga ni ngolutai. Kita akan memberikan totalitas kehidupan kita menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Asa mulu mardala pehita dalat tapi dang asing-asing. Gitu kan? Mulu makatai pehita hatat tapi dang padang asing-asing. Naing makatai hita, naing mardak kita, naing mangula hita, naing masude ngulutai natapatupa tahu. Gabi halasan ni rohani de bata naung makaporsiai doh naung mamilit kita gabi ayak kaya nakon nahina holonganna ido na pinangido ni turpukon didok mai ibadah yang sejati hadaulaton ni nama roha ibadah kita yang sejati adalah ketika kita melangkah, ketika kita berkata, bertutur kata, ketika kita melakukan pekerjaan, ketika kita beraktivitas dalam kehidupan keseharian kita, semuanya akan menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Asa ibadah do, mulu merdalek kita, mulu mangula, mulu makatai, mulu marnonang do kadongata, bau to watanga dang makata hataya kadongata kan itu. Molo tapatupa kasih patu pautar itu ngatongan semua adalah ibadah. Ibadah do ngulutau kape. Ibadah do akan tapatupai hape. Dak kolat tiki hudul hita di gereja song nonna beribadah. Dak kolat tiki pertanyaan kita beribadah. Dak kolat madohot ya kapungua kita sa beribadah. Di sude panggul mito ni ngulutai adalah ibadah. Semua kehidupan ini adalah ibadah kepada Tuhan. Hidup benar martangiang go hita dorak somangan. Hidup tahe. Asal mulu namangap hita kan beribadah dui. Martangiang go hita lau modom. Hidup tahe. Hidup. Martangiang go hita dung hehe. Martangiang go hita lahu majama kaulota. Siganu pahari tapasahat tu debata. Ang giat marperbuin na denggan kana taula di tonga-tonga ni nguluta si ganupari. Ido ibadah yang sejati. Sadok pasaha madagingmu. Apapun aktivitas dari kehidupan ini semua akan menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Napedua homa kamang kainang molo nauk takas taparhatutu jala taha porsiai pabuahi tado nauk pinili ni debata.
naing patudu honop tama kesetiaan tatu debata marhite nahot hita dia kapadan asini rohanai marhite hite na toktong ngulu tahun semakin hari semakin baik. Mulu na tuari ngasap puluh pitu ulau nadenggan boy tapatu pa sadari onat tong nong motik ngama 10 lalu itu tong hati. Ay mulo gabi 15 ngawai ngarugi ya tonge ngarugi ate ngarugi mulo hok do 10 pitu barang maju kuare dang lam denggani alai mulo nga 10 lalu 10 sia setiap hari pekerjaan yang baik itu semakin banyak kita kerjakan jala didok gabe baru setiap hari ada sesuatu yang kita tekatkan dalam hati kita untuk boleh lebih baik. Natari nari minggu terlebih 25 menit tu gereja bah. Anggo mingguan 4 menit nama. Ngaca ko ya tong, ka? Ngaca ko. Tu minggu naro batulu menit nama, ini misalnya ka? Terus semakin hari kita melihat kelemahan, kekurangan kita yang harus kita perbaiki. Alani halak naung takas parna puna diugasan di debata. Naung makilala naung parsidoh ibana dipilih debata. Didok nakin daksai torbang be rajuman ni dirina lubisian napatut. Kan? Ayong ko col mau markaca soya ada bere kamu soni di handphone tai. Huting ko mana tong, huting. Alay marcay bana, HP kacay bering mana hiraha. Hira bebiya ti mana, ibering mana. Kan HP ahro. Huting. Kan? Ima nama mereng dirina ba? Torbang. Hati. Mulai bering mana dirina torbang ima. Huting ko ibana tong alay markacay bana bering mana, gabaran na di kacay gabi gabaran ni harimau. Kan? Wah, hibeti. HP daksong ni mamereng diri dia dupan di debat tang lobi sian napatut. Ay kadang lobi do hitaw sian napatut. Pak Presiden Prabowo do na dilantik gabi presiden manguluh bangsot taon. Ape say tahatai hirana hita nama na ba? Bahira hita do komadan na tong aturan na koconod do benon ni presiden niyan na hita tong kan. Asa meju negara taon ni koconod do benon ni mana. Hape hita be sotabo to banang nahaliku-liku ni negara namar negara on. Kan mengambil keputusan dot lanak kanasing naik kosibato sonata boto alay yang ko hita madok ngasala presiden ko sono dia do benon nanya bah angui jago mah hitaon na hita tong tabereng dirita lobi sian napatut saya hirana jauh mah hitaon hirana kebeti mah bah hape sonarong didok sudah do hita napuna talenta kita melakukan pekerjaan kita gabe baru dak torbang mengarajumi diri jala tadok dak sarobang be do portibion kita tahu memisahkan asa tabotong menibang lomoni rohane debata nadenggan manang na suringgan kita tahu membedakan mana tangan kanan dan mana tangan kiri kaira ngatong amer dudus tangan siam do naing manak tangan kabirang ona soboto be inna nga soboto be barina denggan dohot naroa akamangkay nang odo na pinangiro turpukot to hita mulong atadok hasian ni debata hita mulong ataboto na tinodo na pinili ni debata kita akan menunjukkan kesetiaan kita kepada Tuhan dan dengan kesetiaan itu kita akan tetap diberkati Tuhan dalam kehidupan ini dan itulah ibadah kita yang sejati nuaing na peduahon tuk takas manaing dohonon turpukon molo tapi tuduhon nak kaulot tali tonga-tonga ninguluta si ganupari. Jangan ada seorang pun dari antara kita. Mulut adok na perjolo na kidang mangarajumi diri. Torbang sarupa dok. Unang rajumi dirim. Metu. Hati. Unak tarajumi diri ta. Madah. Nabui bayanon niba. Ay. Toy maluk maholak kalaki sih. Nakan. Tangaw nabui bayanon. Siapa bilang? Kita ini semua diberikan Tuhan anugerah. Talenta masing-masing. Jangan dong siya kita na sodapota na sinirohan ni debata. Jala dibilangi do inak kinakamangkay nang. Ulah pamarhubas. Mulo panuri rangon na marpardumot to haporsyaon. Ulaon akwa
haguruon bayi, pangapoyon bayi mah, mangasi mah siap bulus ni roha. Manguluhon sian ringkas ni roha mah. Apa talenta yang Tuhan berikan dalam kehidupan? Tuhan menganugerahkannya. Alani laos marpardomu ada tu si turpuk tahun unang tatanom talenta nani lehon ni debata tu kita. Jadi di pertanyaan apa yang sunggulin ya saotik semacam evaluasi tipis-tipis do naneng dohonokku, evaluasi tipis-tipis tu pesta puncak tahun oikumene dohot pesta gutilon natapatu panatari sada nate kebetulan dakku boto mereka situ tahun asama narohana horowakan duk saya na pepungu pilihan ado celengani tori taruhon 7.000 kan to 7.000 nami taruhon ya duk saya pesta ibu orang ini sido bereng hamin ya kudu lai bereng mah ayo ti mon narohaku kan ay bami benna plastiki kan teri do ku bilangi mah saya ada 2 tulu pitu bah olah pitu sawek kan ay songona songgo ngamio kola pitu narohaku kan na tu dia naing lao de banai narohaku sautu na lulu narohaku semacam evaluasi tipis-tipis na hudok lapatanna kan mar pesta gutilo kita mulo taingot pesta gutilo na jolo ba macai tabudo kan saya wingot do omak pulau na jolo mar pesta gutilon ngai tuti tadok nga belga adorak sui huti tadok nga perjulu iba nat tarinai taruho jone meonin na nga sa pupuk pusri ngatan iba magkalung itu dia tu gereja kan marsugu nai pesta ihuti do pe boras naon manang naemi takuboto baru dung mula kibana sian gereja pasti do kondisi gata na tok tadok ngaon akhele lakon hakim kondisi gata de pasti ko na rongat tong disi manang na lapet manang na tolor ribibi manang na limun kan ingot tamu do soni kola na do nang namangingot pasti ko na rongat tong kan jidang barani na tuay mulak tu jabu dang arong lelang ngasian siang gereja kan jadi tonggo semacam evaluasi tipis-tipis ubereng mah datani na mga lelangon kan betonggo holan itu sih barang naik kami narohaku kan saulat nari mulu marpesta hita tong ikut patuduhonot tadwahan bui si patu pauta sepakat do ita sih kamang kainan kon hido ya hati dang dohonot tadang arong pasu-pasu de bata holat tuak kana sumurungi mak tidak boleh tak songoni hola kala kama hola kala hido dana jadi torsonang maruhat tong badak tuh songoni aronggo di pasu-pasu de bata tu hita uli otik manang dang dos memang atong dang dos ati alai ma nok pinatu pani de bata di tong-tong ani nguluta gabe si responot tamai darok nakin pasahat pilihan na mangulu na bedia ngulut tahun gabe tahu hasangapo di guar ni de bata tu sido nang dohono turpokon akamanginang ibadah kita yang sejati kita harus selalu mengaitkan hidup kita dengan Tuhan dalam setiap persoalan kehidupan manang pengalaman-pengalaman yang ngulutai taboto rodo de bata di sisongan na binilangan ni bangsa Israeli nakin ibana do palua kita sa Mesir ibana do namangojar bangsa Amori nang jumulo ibana na aleho nakatada na bulo dia kada na tadalani didongani do hita dalam setiap perjalanan kehidupan manang na marsahit tita manang na ro akalas ni roha manang akadia pinatadupi taboto jarata hilala rap de bata hita di saut aka perdalanan ni ngulutai di sido hilalauta gabi domu hita dohot debata ibadah kita ngulut taon gabi tau hasangapot tu debata mai responot tamanang pasahatota tu hatama na margugui hok kita untuk tetap setia dalam melakukan tugas kita sebagai anak-anak Tuhan yang dikasihi dan telah dipilih menjadi anak-anak yang menjadi pewaris akan kehidupan yang kekal. Amin martangiat kita. Mau lihat hidup puji-pujian mau sobaho kami Tuhan Tuhan di hatam nakutang hok kami di bagasan minggu sadario setakasu patuduh hok kami babua
Odo nang mamilit manudu hami gabi parnapuna di hang dua cugo na pinaradim. Tuhan naik petuduhan nami may marhite-hite ibadah manang hadaulaton nami songon halak na marroha na makamulateo dengan ibasam di tonga-tonga ni ngulu nami marhite-hite pamatang nami daging nami ngulu nami babua na ikon ibaru ngulu nami on dungmuba pikiran nami dangbe saroba kami duhot portibion alai tahe gabi toktong matuhan na tahu pasangapon goarmu ngulu nami pasangapon ho di saluhut panggulmiton ni ngulu nami on ajari hami Tuhan asa unak torbang puida hami diri nami lubisian na patut alaya satakasu boto hami dus do hami doh akadongan nami nadapotan hasini roham alani unang loas gijang rohanami laos unang loas sami Tuhan gabi madili manang minder mamereng akadongan nami airap napuna do hami dia katalenta dia kasih lehom basa-basam na aragai isadok panggulmiton ni ngulu nami on ajari mahami mamelehon diri nami sian nasa na tarpatu pahami tahu hasangapon dohot hamuliaon isadok warmu atok Tuhan di bagasati kiope di nauk takas suboto hami tutu naung terpilit jala dilantik ko di marhite-hite MPR di bangso namion presiden dohot wakil presiden nami na manguluhon bangson parhato potami Tuhan hodo na memiliti alani pos dorohanami ajaram jala tiroammu sadok mangulahon akaulaun lomone roham asa takas panguluhononna di bangso nami bangso Indonesia oh Tuhan mabuan tu hamajuon na hinalomohommu di tonga-tonga ni negara nami songonima upasahat tami nang aka naposom na naing piliton nasida muse dongan nasida mangula songon aka menteri di tonga-tonga ni bangso namion oma nama dongani na marsahalai nasida mamilit aka manami nanami na tahu lahu mangurupi nasida mabuan bangso namion tu kesejahteraan Tuhan songonima nang hatam na hutangyo kami tahe di bagasa sedarion postoro hanami songon akan pinili muhami tahu mahami Tuhan mangulak kaulau lomone roham sian nasa gugu nami bi uwa kami ma nang karuas ni huriam oma Tuhan nama masu-masu di bagasan perdalanan ni ngulu nasida ganupari tung manangaha masa las ni roha arsak sitaonon aka parukilon aka silas ni roha pe oma Tuhan natoktong mangula marhiti sadok panggulmiton ni ngulu nami jala loas mahutad dahami ho diselut aka perdalanan ni ngulu nami pabuah hodo napuna ngulu nami uwak kami ma ruas ni huriam namaras ni roha Tuhan secara khusus ala di basa-basa hoko sada danak di tonga-tonga ni keluarga nasida oma Tuhan namar guguihon amanami manurung dohot inanami bodo si tanggang ang gia tali Tuhan margugu nasida menugu-nugu mengajari anakon nauk pinalumehommu songonima nang namarsak keluarga na tinadikon ni amanami aritonang nang jumulo ni alakmu oma Tuhan na mangapuli ngulu nasida songonima nakubuak kami nang dongan nami namar sitaonon ala nang jumulo ni alakmu na tua-tua nasida oma Tuhan na mangapuli keluarga nasida tujuluan ni arion kala toktong Tuhan batu duhonomu asnya roham na madongani na mangurupi nasida di tonga-tonga ni ngulu nasida sigano pahre bacegudak tahe na naik si pangidon nami tua rupamu Tuhan para topot tami radidui saluhut na dia rupamu atong salehoma asnya roham di hami nak salut aka ruas ni huriam holan marhiti-hiti asina roham di bagasan Kristus Jesus martangiak kami Tuhan amin.
Marendehita sian nomor 248 ayat sada, uhut papung pilihan paduahon dohot patuluhon. Tatangnya koma peliata
Ahli di batama nami na di benua gijang hodo haroroan ni saluhut sileho-leho na denggan dohot nasa udi basa na mauliutus. Upasata mi masya na nileho mitu hami pilihan nami tu hosay jalo may gabi wam na hutsus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asaw parasya kami pilihanon pati bulhon hara jaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam mutadahami gudang ni sileho-leho mitu hami. Asalam gergir hami madok mauliate Tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manamina di benua gijang, sai pinurbadia maguarmu, sai Roma harajomu, sai saut malomo ni roham di benua tonga osongon na di benua gijang, leo matu hami sadarion hanguduan siapa hari, sama dosa nami songop panesanami di dosa ni dongan namar dosa tu hami, unak kami tugi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor hon madamena tutotim.